Damang ma denggan dohot di bagasan tingki on. Pasahat ma tu hamu. Gabe ma jala horas. Mauliate ma saluhutna di hita pomparan ni ompunta Toga Pakpahan, suang songon i nang Raja Sonang. Asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arinta do gabe ala tangkas do hita marsipaoloan. Asa garis-garis ni gaja ma di rura pangaloan. Molo marsuru raja na ingkon do oloan asa dapot angka pangomoan. Sada silompa gadong, dua silompa puli. Tung sada pe hita manise manungkun di haroro ni amangborunta, sude ma hita dapotan uli ate. Gabe ma jala horas. On pe jalo hami ma sangap sian hamu raja ni dongan sahuta nami. Hata ni natuatua na mandok, tinallik landorung bontar botabotana. Sisadaulaon do hita na mardongan sahuta, tung pe bulitbulit margana. On pe amang, turusi hamu ma. Gabe ma jala horas. Jadi laos songon i ma di hamuna keluarga besar Pakpahan. Gabe ma. Mauliate ma jumolo tapasahat tu Tuhanta Parhitean Basa na mangalehon partingkian na uli on. Sian STM saluhut ma marhilir, naung sisada-sisa ma hita, pasahat hami ma tu hamuna manise dohot manungkun dia ma na naeng sibahenonta. Tingki na naeng tarsingot tu haroro ni amangborunta marhata topi dari. Sidok boti ma hami sian dongan sahuta, boti ma. Gabe ma jala horas di hamu raja ni dongan sahuta nami. Mauliate ma tutu di na dos rohanta di na laho manise di haroro ni amangborunta. Pamanekon hami ma i amang di panurirangmuna. On pe di hamu hulahula nami Raja Ompu Sunggu. Turusi hamu hami amang raja nami. Songon i ma nang di tulang nami Sehan. Mauliate ma nang tulang di tulang rorobot nami Sirait. Gabe jala horas ma tulang. Ito boti ma pangkataion ta amangboru. Gabe, gabe. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di denggan basana di hita on saluhutna. Marhahipason hita sian ingananta be sahat tu bagasta na marampang na marbolon. Bagas gomgom nasa pangisina, bagas na marsangap pangalapan sangap pangalapan tua sian Amanta Debata. Nunga hundul hita di amak tiar, sai tiar ma tutu panggabean, tiar ma parhorasan, tumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta. Amangboru na burju, nunga bosur hami di na mangan indahan na las, sagat di na marlompan, sombu minum aek sitio-tio na tinamonmuna i amangboru. Sai dipasupasu Tuhanta i antong, umurna si metu daging, saudara ma i tu bohi, sipaneang holi-holi. Dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami saluhutna na manganhon, tubu ma singkatna di raja i na mangalean. Emma tutu. Didok natuatua amangboru, sai jolo ninangnang do asa ninungnung, sai jolo pinangan do asa sinungkun. On pe amangboru na manungkun ma hami di partingkian on. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna taringot di boaboa ni sipanganon naung taparsaulihon i. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma di raja i, hulahula i Pakpahan. Di na pasahat hami nangkin sipanganon na so sadia i tu raja i. Anggiat ma antong pamurnas nasida, di na saudara na tu bohi. Sipasindak panaili ma i, sipaneang holi-holi. Asi ma roha ni Tuhan, molo tung na mangkulit pe hami raja nami. Di haroro nami apala dia basona, asi ma roha ni Tuhan, ito pe Tuhanta mangkaringulit di hami. Emma tutu. Jangkon ni sirokanta di tingki on, bulan ni ari, boi na mulas rohamu, hami. Tarsingot di sipanganon na pasahat hami, raja nami. Parhorasan panggabean, raja nami. Sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas amangboru. Mauliate ma di Tuhanta. Panggabean parhorasan do hape di hita saluhutna. Sai asi ma roha ni Tuhanta tu joloan ni ari on. Dipasupasu Tuhanta ma angka na niula ni tanganmuna. Dipasaut angka sinangkapan ni rohamuna. Sai songon nidok ni natuatua, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Gabe saluhut angka na niulamuna, sinur nang angka pinahanmuna. Jadi amangboru na burju, andorang so hutangkasi hami sitangkas ni panggabean parhorasan i amangboru, nangkining hupasahat hami do dengke sitiotio, dengke saur, dengke sahap. Asi ma roha ni Tuhanta. Sai lam tu tiona ma di hamu angka panggabean nang parhorasan tu joloan ni ari on. Sai mudurudur hamu tu dolok tu toruan manjalahi angka na uli, angka na denggan i. Udur ma tu joloan on angka silas ni roha ate, amangboru. Ima tutu. Sahat ma pasupasu ni Tuhanta. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan tu joloan ni roha, amangboru. Amangboru, na marpanangkasi ma hami, amangboru. Didok natuatua, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, sudurna songon na mardalan. Tangkas uju Purba, tangkasan ma tu uju Angkola. Sitangkas ni panggabean parhorasan i, tung tangkas ma amangboru nami marboaboa. Sidok boti, amangboru. Mauliate ma di raja i, raja ni hulahula nami Pakpahan. Nangkin tutu silas roha nami. Na ro hamu mandokkon hami pasahathon dengke simudurudur, dengke sahat, dengke sitiotio i. Anggiat ma tutu tu pudun ni ari mangudurhon angka parhorasan ma i. Mangudurhon di angka hagabeon, tarlumobi mangudurhon di dos ni roha hita di angka na naeng mambuka tutu. Raja nami, raja bolon, na marparusum ma raja i. Hata ni dengke nangkining, songon nami ma, bagot na marhalto di agatan di robean. Horas ma hami na manganhon, martamba-tamba ma di raja i na mangalean. Ima tutu. Di na marpanungkun nangkining raja i, sitangkas ni parhorasan panggabean, hami pe marhuasi ma. Raja nami, raja bolon, didok natuatua, molo magodang anak, denggan ma i. Raja nami, raja bolon. Naung dos roha ni anakta naeng mambuka keluarga na imbaru. Hubaranihon hami ma raja nami, las ni tingki on, ima songon na patandahon diri nami. Laos mangkatahon na solot di ateate nami. Tung songon dia na boi patupaon nami, raja nami, na naeng sipatupaon nami, anggiat tulus nian sangkap ni anakkonta. Ndang na ala ni sibaenon manang sipatupaon. Boto hami anggo angka hulahula i Pakpahan. Na dapot marroha do jala na malo manjalo angka tinaumurang. Molo tinaumurang pe hami apalagi tingki on raja nami. Mandapothon hamu hulahula i Pakpahan marpangaju ma hamu di haroro nami. Dison ma pasahaton nami na solot di ate nami, marhite sinamot na naeng hatahonon nami tu hulahula i Pakpahan. Boti ma. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta. Berita gabe, berita horas do hape ate amangboru di haroromuna. Ima na naung marsihaholongan ni anakkonta i ate amangboru. Gabe tulang. Anggiat ma tutu dipasaut, dipatulus Tuhanta i. Las do roha nami mambege boaboa ni amangboru nami. Jadi tutu, molo magodang anak, pamulihonon ma, molo magodang boru, pautahon. Nunga pitu lili nami, paualu jugian nami. Amin. Roha hamu amangboru. Berarti na laho manggohi gajuk nami ma hamu ate amangboru. Ya, betul. Pasahat hamu ma sinamot ni boru nami godang amangboru. Asa tung las roha nami. Uga-uga ma horbo, lombu, poda dohot ringgit sitio soara. Asa tung las roha nami amangboru. Songon i ma hata sian hami amangboru. Mauliate ma di raja i, di naung madari aso tarsengot disi ma sinamot ni boru ni raja i.